Sampol. Sampol na. Muna ha. Pinang, kita mo na eh. Practice pa lang ating apo. Kayo baseta paano hindi kayo binangga apo. Ready? Binte. Piso. Binteng. Sabi. Piso. Sige Mike. Binteng. Up. Mana? Sana. Ito piso naman lang. Binteng. Sabi. Hey, ganyan ako na rin at ikot talaga dyan. Sino? Meron. Binteng. Ang gagawin ko, sino dapat nakalipas ka? Pang Miss Universe. Binteng. Salabi. 75. Binteng. Salabi. Piso. Sino? Binteng. Salabi. Piso. Binteng. Salabi. Piso. Binteng. Salabi. Piso. Binteng. Salabi. 75. Sama talaga? Tatalangin mo ha. Sige, ready. Dapat ikaw ay nangalagay. Binti ka talaga mapalit. Tulak binti yung patalangin dyan. Sa labi, pakaskin ka talaga. Hindi yung nangalagay. Ready. Piso, binti. Sa labi, 75, binti. Piso, sa labi, binti. Piso, sa labi. Piso. Binti, sa labi, 75, piso. Binti, sa labi, piso. 75, binti, sa labi, piso. 75. Thank you. Music mo na kasala na po Piso, binteng, salabi, 75, salabi.